Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Shakir, ibá RIG channel Rohingyar hóbor. RIG channelor torfóttu onorare estekbal gorá zar. Aijja bicíbbar, 23 tarík, 4 mac, 2026. Aijjar hóbor loi onorar fáñti así. Hóboror surki. Bormar militerir hámela, decóitta pablikor mout. Raciyar hámela, Yukerenor lussani. Israilor hámela, Gazzar maincór mout. Hóboror húlasa. Aijjar hóbor óilde, Bormar ziyán Poggudain Detaji asé, Poggudain Detajir Miu hoó de cóor híyanor mazé High Commission ókkole, yáni Bormar militeri ókkole asé, biman loiyóre hámela gorónor zoriya ekzon decóitta manúic mori giyói. Hé hámela híba goijjé ziín niki Keyong bagi asé, Keyong bagi híinor uore goijjé. Hé hámela híba goijjé aijja 23 taríkor din goijjé de híyanor zana giyé. Hé cóor híyanor mazé ziyán niki Pemyaping hoó de fara asé, fara híyanor mazé Eprilor 20 taríkka High Commission ókkole, yáni Bormar militeri ókkole Kamaya 307 hoó de theram híyanottu, Kamaya 307 lombor theram híyanottu asé, dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol loiyóre hámela gorónor, hámela ókkol goijjé. Hé hámela híbar zoriya Lapengkong hoó de fara híyanor mazé uggúa manúic lorar musibottú basibálla buli kucíc goijjíl, 81 zon manúic híba asé zohóm faiyé. Híbar boyos de 42 bosór manúic, híbar nam óilde Ung Im. Hér bade ziín niki Bormar militeri asé, militeri híin asé, pablik táke de zaga ókkolor mazé hámela gorónor zoriya ar becá bicí pablik ókkol mori zargói, ar becá bicí zohóm ókkol ór. E ziín niki pablik táke de zaga ókkolor mazé hámela goré híin asé, dron loiyóre goré, ar dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol loiyóre goré, ar biman loiyóre hámela ókkol goré de yíanor zoriya dinottú dine mora ókkol barer, ar dinottú dine zohóm ókkol barer de yían riport mutabek zana giyé. Aró asé zibá niki Thailandor nangecari wonji asé, yáni foreign minister Sheikh Hasek asé. Híba asé Bormar notun president Min Aung Hlaing asé, Aung San Suu Kyi re bála gorí saá sita goríbolla buli asé, hoói de híyan Eprilor 22 taríkor din zana giyé. Hér bade zibá niki Asian dec ókkol asé, Asian dec ókkol asé, Aung San Suu Kyi re asé, gar aramiyot ókkol, ar hál halot ókkol hóraf de híyanolla buli Aung San Suu Kyi r babote asé, suwala sali ókkol goijjé. Ar suwala sali ókkol goijjé yían asé siyasi ókkolor torfóttu hoiyé. Zibá niki Aung San Suu Kyi re gereftar goijjé, gereftar gorónor bade Aung San Suu Kyi re bála bála sis ókkol loiyóre asé, nizam ókkol gorí raikké buli ar cúndor gorí saá sita gorér buli Bormar president zibá niki Min Aung Hlaing asé, Min Aung Hlaing asé, Thailandor nangecari wonji Sheikh Hasek zibá asé, híbare asé hoiyé. Hér bador hóbor óilde, aijja bicíbbar din 23 taríkka Raciyaye Yukerenor uore uggúa zobordos hámela goijjé. Hé hámela híba goijjé de Yukerenor ziyán niki Dnipro city asé, híyanor uore goijjé. Hé hámela híbar mazé Yukerenor torfóttu dui zon foijjonto manúic mori giyói, ar 10 zon foijjonto manúic asé zohóm faiyé. Hé 10 zon híinor bútore dui zon foijjonto gura fuain híyan zana giyé. Hé gura fuain híinor boyos óilde, ekzonor boyos óilde 9 bosór, ekzonor boyos óilde 13 bosór de híyan zana giyé. Hé fua dinúa asé maiyafuain de yían zana giyé. Hér bade zibá niki Dnipro militeri head commander asé, head commander e hoiyé de, zibá niki Raciyaye hámela goijjé, hé hámela híbar zoriya, hé hámela híba gorónor zoriya decóitta maincór becá bicí lussani ókkol óiye, ar becá bicí zaga ókkolor mazé oin dóijje. Hé hámela híbar mazé oin dóijje de híyan óilde ekkán duan, arekkán asé building, arekkán asé gari asé, furussat bábe furi giyé de híyan zana giyé. Hér bade zibá niki Dnipror head commander asé, híbe asé, híba Telegramor mazé leikké de, dui zon fuain, dui zon manúic mori giyé, ar 10 zon zohóm faiyé de iín bade asé, ar uggúa maincór honó hús hóbor ókkol no far buli ere hoiyé. Hér bade ziín niki gura fua duwá asé, hé gura fua dinúare zehétu hospitalot goráiye, hospitalor mazé daktor hoiyé de, hé gura fua dinúar hálot becá bicí hóraf buli hoiyé. Hér bade zibá niki Yukerenor foreign minister Nadilur Sabiha asé, híbe hoiyé de, Yukeren ar Raciyar dormiyanor mazé cántir babote hotábattir ókkol hoibálla, yáni ceasefireor babote hotábattir ókkol hoibálla buli Turkire asé request goijjé. Aró asé híbe hoiyé de, Yukeren ar Raciyar dormiyanor mazé zibá niki hotábattir ókkol óibo, híba asé, Raciya ar Belarus hoó de e dec, e duniyan bade ar ze honó decor mazé zodi bocót de dekíle Yukerenor torfóttu razi asé buli ere Yukerenor foreign ministeror torfóttu hoiyé. Hér bador hóbor óilde, Israile goto hailla Southern Lebanonor uore Hizbullar asé attack goijjé. Hé hámela híbar juab mazé aijja asé Hizbullah gurufe Israilore hoggúa mizail loiyóre attack goijjé. Hé mizail loiyóre ziín niki attack goijjé, hínttu asé kessú mizail asé Israilor defense force e oñsi félaiye buli ere hoiyé. Hér bade zibá niki Israilor force asé, híine asé Gazar uore asé uggúa attack goijjé. Hé attack híbar mazé fañs zon foijjonto Filistini manúic cóhid ói giyói. E fañs zon hínor bútore dui zon gura fuain de yían ó Al Jazeera report mutafek zana giyé. Tóile aijjar hóbor óilde eddúr, onora buzí faijjó buli acá gorí. Video sai de híanolla buli onorare RIG channel or torfóttu beca beci cúkuriya. Faille video re share goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.